Шоныд сьӧлӧма йӧз. Тадзи донъялӧ Комиын олысьясӧс Донецкысь пышйысь Россияса олысь Андрей Рябикин. Сійӧ гӧтыр да куим челядьыскӧд колис чужан кар и талун олӧ Воркутаын. Висьталас Наталья Муравьёва. Андрей Рябикин чужис Донецкӧй областьын, шахтёръяслӧн семьяын. Помаліс Донецкса техническӧй национальнӧй университет. Олӧм йитіс изшом туйвизькӧд. Гӧтрасис, семьяын чужисны куим кага. И ставыс вӧлі бур 2014-ӧд воӧдз. Уна челядя бать висьталӧ, кутшӧм сьӧкыдлунъяс пыр налы ковмис мунны. И та вӧсна сувтӧ спецоперация дор. После освобождения городов Донбасса. Донбасс прӧстмӧдӧм бӧрын каръяс кузя кутісны ёна лыйлыны, чышкыны му вылысь. Овнысӧ ны водзӧ вӧлі зэв сьӧкыд, жугӧдісны став инфраструктурасӧ. Украиналӧн татшӧм политика: абу кӧ ми накӧд, сідзкӧ ми некод. Украинаын беженец уджаліс медводз канмуса, а сэсся асшӧр овмӧсъясын, мый йитчӧмаӧсь изшом, химическӧй да бумаг вӧчан туйвизькӧд. 2008-ӧд восянь вӧлі удж кузя юкӧнӧн веськӧдлысьӧн. Татшӧм тыртӧм места сюрис и Воркутаын. Мужичӧй пасйӧ, Россияын оланпас торъялӧ, та вӧсна уна торйӧ ковмис велӧдчыны. Воркутауголь предложила мне работу по профилю, по образованию. Воркутауголь сетіс меным удж менам тӧдӧмлунъяс серти. Ме эг дыр мӧвпав, семьякӧд чукӧртчим и локтім. Миянлы юкисны служебнӧй патера. Челядь ветлӧны садйӧ, школаӧ, ставыс бур, социальнӧя миянӧс дорйӧны. Кымын кӧдзыдджык климат, сымын шоныдджык йӧз, пасйӧ Андрей Рябикин. Донецкысь беженецъясӧс Воркутаын вочаалісны бура. Бергӧдчанныд-ӧ бӧр, юалӧм вылӧ мужичӧй вочавидзӧ: оз. Семья став сьӧлӧмӧн нин радейтӧ Комиысь войвыв кар. А нӧшта бать-мамлы нимкодь, мый тані шудаӧсь налӧн челядь. Наталья Муравьёва, Ксения Мишарина, Ирина Шумихина, Кирилл Нифонтов, «Юрган» телеканал, Воркута.